Yá zibá ICC kourtor mazé, eçé de foóila cúrut, ek lombor akkereng, dui lombor akkereng, tin lombor akkereng, tinnúa akkereng di baade ki goijjé de, cúlica goijjé de aiyá. Zibá fúna diyé, íba cúlica goijjé de. Ítarar Bormáre hoói diyé de no né? Tottú maincór zedúkkun luksán gorí félai, inor gunáre di za foribó. Aññí nam dóri no, edúkkun no hoói diri. Bekkúnor gunáre di za foribó, hone hoiyé de, ICC kourtottú hoiyé de. Yián kile hoiyé de, ain boi meliyóre híntu hoiyé de. Yián hone ende hoiyé de no. Ain boi ibá de Kuran Córifor fotowa dóil. Kuran Córifor fotowar mazé, Kuran Córifor mazé endilla asé de manúic uggúare, uggúa maincé kotol goijjé. Tóile Kurane hoódde ki, zaré kotol goijjé, uitaró kotol gorí felo. Endilla yá, e Saudi Arob en goródde no né. Buá gorér guccá haçi féledde no né. Eçé honó maf nái eçé. Honó maf nái. Ó to endilla. ICC kourtot to kanun endilla. Hotá kotol no goille fáñci der, fáñci no goille 10 zonom ziyól der. Ó to kanun uggúa. Ar ICC kourte hotá ziyán hoói diyé, héçe honó Mog bagi itar nam de, namó no tokkor gorí yá, Mogor tor militarir ukil aiccé hoó dite yá, tar nam no diya. Yar agottú aró zonore kilip ekkán diyé de, eçé hoiyum. Nam no aiyér. Hítare hotá hoilé eçé honódin no óibo. Ítara holom ziyán lagai félaiyé, ziyán lekí fúnai félaiyé, híyan fúna. Eçé ki kessú gorí no faribó. Eçé yá, Naga Idir icca. Naga Idir icca yé bóle eçé ki ki thela maijja gorí gorí hoór. Abu Majed báiye hotá endilla gorí hoilé yá fúnlam. Eçé Naga Idir iccar honó hók nái, Naga Idir icca honó kessú no zane eçé. E goru suda Naga Idir icca tui zano né? Tui maincór ala nala hotá kiyólla hoó de goru suda? Toré hoó de hálar bolod, goru hálar bolod. Hálar bolod tui zano né, ICC kourtor ki? Ín zano né tui? Ar uggúa Ismailla, Ismailla. Uçá tuáñra eçé aiyér hotá, e decór bolod gorur fuain no faribá né tuáñra? Eçé kiyólla mató de feçe feçe goródde? Aññí mati tuáñr cekka cekka tole tole zodi tor hotá hoói no faillé. Aññí Nakasa táki de, Nakasa edike Halediya táki de, Halediya. Hotá WhatsApp ot tuli no dicen gorí ere. Tui ki zano de? ICC kourtor hotá ki zano de tui? Tuáñra ki zano de? Yá tuáñrare saá asé né ela? Ebela tuáñrar dóra foribó de. ICC kourtot Mogore hone hone bol diyé de, hín tuáñrar dóra foribó de ela. Ela tuáñrar dóra foribó hámaka. Añára tó zetará e Ruáingar babote zine hotábattá ICC kourtot di fare, tuli fare, itarare asami di félo. Ek lombor asami, ek lombor asami uka Rezaiya, Rezaiya. Ek lombor asami Rezaiya. Riyariyuri, Riyariyuri ful asami do. Riyariyuri ful asami do. Ar baade ARSU, ARSU dui lombor asami. Óra ar hodún asé de, 220 zoinna, 220 zoinna. Ítara tin lombor to, ar uggwá fañs zoinna uggwá asé. Ítara in exhibit asé de, ítara ki hoiyé de? Añára lorai no sai, repatriation sai de, repatriation sai de. Te lorai Mog loiyóre lorai goijjé de, hone goijjé de? Ataullah Abu Ammar ye goijjé de lorai. To tuáñra no gorí, tará no sóo de. Ela tuáñrare añára no saiyum. Tuáñrare añára Rohingya party añára tuáñrare no sai. Tuáñra Rohingya party añára no sai. Tui zeén ezone gal maror, añí ezone gal mari de. Añáttu hók asé, ende hoibálla, ken hók asé de? Añárattu bicí bicí zaga loi félaiye. Añáttu ekku sokóttu Nemerelor mazé 5 dul zomin loiye. 500 lak lage zade guda uggwá loi félaiye. Hotá buijjón né? Mosjid to báñgi no félai, mosjid fosai félaiye de no. Video saite mone hoó, mosjidor video deháiye meri. Añí hono maincóre hórat mai no magi mosjid yián. Añí Mokka Corifot, Mokka Corifot de ene uggwá hono uggwá ceke, hono uggwá ye, hono uggwá maincé, tui folana to 100 tiya loiye de, 50 tiya loiye de, dehái faribo na? Añí Mokka Corifot. Kendila mosjid fosai félaiye de. Ken lage de? Etolla añí, tuáñra hodin ar to sóite mon no hoó, fúni no fari. Tuáñrattu to decót kessú nai de óra. Hána gán gal baijjó de. Tuáñrattu ki ki, tuáñra zulume ki goijjé de, tuáñra ki goijjé de? Tuáñra ki deháiba de? Dehái fariba na? Tuáñra zulum goijjé de dehái fariba na? E Rezaiya, e 220 zoinna komiti, hé? Rezaiya zaiyóre zero point kiyólla fura dili goi de, hé? Rohingyar zero point kiyólla fura dili goi de zaiyóre, APBn fuli loi, RAB loi biriyóre, Indi Mog bagi loi, ARSA loi biriyore Jiribam fura dili de. Tor ki laf óiye de ere? Ki laf óiye de hoó sai? 7000 ne hodún manúic accíl bóli, bekkúne, Kuancibong, Medai, Medi, baade Zoittahali, baade kiya Tumburu, Deibuinna, Sammuakára, Muiakára, ikkar manúic edin bekkúne. Tui kengori ere de, ebbare kuar kemut fura di félali de. Tui ek lombor Mog bagi no ne? Italla zetará asé ze kurar maze mamala tuli di faro, ek lombor Rezayalla tuli do. Gom ói zaibo, gom óite thaim no lage hoó. Gom óibolla thaim, itar gom óite hoó no fore. Inara hoó no fore. Ar ICJ court-ottu faisala ziyán fúnai diyé, héttu uggúa horom no laribo, uggúa, uggúa. Maniya no maniya Bormar sorkaror ham, fúnano kanun fúnai don itarar ham. Itarar mote uggúa 40 din baade uggúa hotá hoibo hoódde. E kanun ibá loi toró ziyán ho bosór mara foribo de, híyan fúnai dibo de. Ere ehón ar mote to homaibo de no. Ere duniyaire fúnai diye de to homoni uggúa horof homai no faribo. Tuáñra zetará hóbor gaira, ICJ court-or hóbor gaira, tuáñrare hoi de ebbere. Tuáñrare ki hoódde, attack gori hoódde. Héttu uggúa horof homai no faribo, horof, horof. Ettú zodi se Bormar babote, bata ARSA-r babote, tuáñra zin Mog bagir fokkóttu zaiyóre Bormar la handa randa goittó sór, ere uggúa da tuáñra horof uddá gola di no fariba. Hotá buzó ni? Hín kanun nai de. Hé no fare. Gom gori bafi sógoi, hín óile no fare ne só, fariba ne sógoi. Kiyólla gal baijjó de hán na ká? Uito fale hotá tuli der, uito fale, aññí tuli der, uito fale, uito fale. Aññí hono giyan no, sabet no. Aññí hoidde yián, hókkan hoidde. ICJ court yián faisala goijje, yián. Ete arekkán nai. Héttu horof uggúa lari no faribo, horof uggúa laile tarar uore zaibo. ICJ court-ore, tui fúnai diye de endilla, tiañ hodún loiyó de. Aññí hoiyum endilla, uggúa hotá ar mesal, ar dilla manúic, ete nak zadde asé de no nai. Tui de hailla odin odin endilla fúnai diyos, aijja mote endilla kiyólla hoiyos. Ín hoi no faribo ar. Ín hoi no fare, endilla hoi no fare. Ere Saudi Arobot zen ekzonore, hono uggúa maincé ek báiye haçi félaile, utaró loi zaiyóre haçi féla dibo. Yián kanun en. Ore ICJ court-o yián endilla. Ere hotá kotololla order no di deri. Hotá Ingrazi kanunor maze kotol no gora deri. Fáñci asé ere. Ere kotol nane fáñci asé. Tela yo online olla Mog bagilla ki tara naki fáñci aibo de, naki ziyól aibo de. To tarar uore rasta dahái diyo. Honna? Tuáñrattu zedukkún mamala goijjó, hoinor bekkún gunáre di za foribo. Baccá fúni buzilo. Bekkúnor gunáre di za foribo. Te bekkúnor gunáre di tará manilam. Gunáre manilam. Tóile tará zodi cíkar gore do, cíkar goille, tóile taráre kessú, ere kanunot asé. Asami uggúaye cíkar goille tare kessú maf gora za. Ói buli cíkar goille tare maf gora zaibo. Ín kanunor maze asé ín. Kiyólla song gosón ore hán na kano. Ek uite faile tuli do, uite faile tuli do. To muiyo tuli do modde yián. Lekin zetará fúniba mui hoiyum de yián tuáñra bafi sinti sai, te añár gal fota fangori hoi fariba. Ere uwa direct hoi do añáre. Hono osubida nai. Ekkán hotá homor Bormar kanunor maze hondilla asé hoi faro ni? Bormar maze tará suguriyo ziyól mare. Baade crime committee hoódde hítaró ziyól mare. Baade areggúa psycho room hoódde hítaró ziyól mare. Psycho room hondilla maribo de, appara cíla mucíla hoibo de uara. Te nize de cíkar gore, añáttu kosuri asé hoile, hítare, te taráttu mone hoódde 10 bosór mara foribó de, mone hoile 1 bosór ziyól maribo. Hone psycho room hoódde ítara. Bamong tarare psycho room ottu maijjil ziyóla. Naki crime committee ye maijjil hoó de ne, crime ye maijjil hoó de. Ítarar busi dong loi ze ziyól maijjil. Ar oi hoó de Mondur, garotor maze lama ziyól hánar maze así. Yián tuli ze ziyól maijjil goi tarare. Te báiyain, ere sung gusung ICC court or mamala endilla goribo, ondilla goribo, endilla goribo, yián ebbe golot hotá, yián ebbe golot hotá, yián ebbe noiddo. Yián tula no forer maincóre, hodún maincé in mokoddima kengori goró de, Morisa ummar ze cótkora 95 zone no zane mokoddimar ziyól hondilla goró de. Kiyólla fonna foijjé de hono ziyólor, ziyól fonna de no fore. Hañsari, tará sogóre hañsari ziyól fonna foitto, tóile tará hoi faitto de. E ki ya hotá lamba ói zargói de ya. Tará sókori añár mokoddimar mazé inde bicí hoói. Añárar mokoddimar mazé ittú MR ek fúilla uggúa giyé, ammúla giyé dite. MR ek fúilla giyé. Íte zaiyóre góille motor íte goijjé, héd théd matát di góille. Héd matát di góille, cocma sókut diyé, baade zasusi kesót asé, ín eggúa loiyé. Cáfe góille montor, cáfore salam talam diyé. Cáfe hoódde, yián ki gorur abul uthá aijjó niki? Toré Rengunot tákar cómot no cíka? Tói héd matát di, cocma sókut di, ín kiyólla góille dóre? Kesót ín kiyólla aindó dóre? Eçé halla aindó dóre? Bon gor, kesót bon gor. Matár héd er. Ó cáfor modde tebilot edda hottú gorí te dahá diyé. Buijjó né? Héd, cocma, kesót edda hottú bon gorí te hoiyé de. Ín kanun, eçé goru sorar dóna Bormar kanun ó. Bormaye hoódin eçé añáráre Mog loiyóre biraiyóre, e ham ín gorí tará giya goijjé de. Ítara dháijje de ki, ínare maillé ki goríbo ítara? Badumma kutta añára, badumma kutta mane maillé hoto dahá ze luçi táibo, héndilla goijjé de. Híin ó añárar decót ella gorí faijjé de. Añárar e ziín niki Mog bagi gualar hítara zoriya gorí faijjé de. Ebe bidai óite. Ebe bidai óite ya zano. Ebe Arkan azad, Borma azad ói loiti, 1948 or mazé azad ói gelo, hé to loiti. Ane Ruáingga party, Ruáingga partyr mazé bót óilde eçé Musolman óite aiyé, Mog óite aiyé. Mog óite aiyé de no, to Musolman ore, Mog ore di felaile de bót. Óte Rakhine party re di felaile de, Ruáingga partyr uggúa bót no de, kiyólla no de. Moge tarare ki diyé de táiya? Rakhine party loi Bolibazar Rocid mastor, Bolibazar Rocid mastor Rakhine partyr MP óilde no na. Balukhali Sultan Ukir Ruáingga partyr MP óilde no na. Ukkarir hotá añí no hoóir. Ín hás gorí no zani. Inde bála zani, inde bála meeting ot zaitam añí. Rocid mastore hoito, Rakhine Muslim zindabad, maincé zindabad hoito. Sultan Ukire hoito, Ruáingga Lomiyo zindabad, en hoito. Ín honnán ma thaik bani din to thára asé de batto. Sultan Ukire bani de bol kélar fílot. Bolibazaror doin dagottú bol kélar fílot. Rocid mastore thaik bani dile, ó untu Abdullah Miya duan loi bazaiyóre. Kessú duanor bútore bolte duan Abdullah Miya besara. Duan bandil de toiyar gorí no fare. Híkka gile de hotá beci kahani ói zaibo goi, beci zaibo goi. E thañgor danor mosala Allah. Tare asami banaile de Abdullah Miyare, Moruk Safor gór goillé buli hoite asami banaile de. E besarar gór sani udda dine gór arekku bar. Buzón ni? Abdullah Miya nica háito, nica háiyar gór goillé buli hoilde. Tin añárattú bade furan kahani bekkín asé. Tuáñra aijjó kiyólla goror? Aijjó kiyólla Mog balgi berar? E? Mog loiyóre lettu goródde, lettu maro iya, Mog balgi lettu goródde. Iya zetará ICC court-ot mamala tuli dibar ó báiyain. Ei itará Mog bagi loiyóre zetará Mog bagi loiyóre ek nombor ezaiya ari, ek nombor ezaiya. Itará loi cómot birai ICC court-ot mamala abbar tuli do. 40 dinor baade fúnain dibo de, héçe iyar agottú mamala tuli do. Mamala tuli do. Andele añárar e Ruáingar háin nai. Yar refugee camp-or mazé yián fottí din hom muiya. Fottí din hom. Hoó de añára, ki nam hoó, lorai no sai, repatriation sai de. Aijjó añár bái futuk baro hoiyum ma. Ebare eçe ar mazi re, eddo hoito hoiyum mazi, mazi. Añárar bái fut tara asé de, mazi ibá re ri. Añí hoi di tarar hotá ekkán funais. Em hoiyí di. Aijja, aijja. Tóile refugee camp-or mazé homoto 2 lak asé manúic, NTSO sára nai de. Hítare keéngori repatriation goríbo? Hítare zodi repatriation gorí faille, Bangladecor hodún iya, refugee camp-or mazé serang diyóre, Ruáingga hoi serang diyóre, háiddo goirá lok de, hána goirá der de. Híntu sorkare der, añárar honó baza nai. Tóile ite NTSO sára, Bormar NTSO sára dahái no fare de ite, citizen dila, Bangladeshi endila no ne, ite ze faile Bangladeshi zai no faribo na. Borma, kela, ere kela buli uthá ekzon ki repatriation gorí di tare hoi de. E repatriation gorí di tare hoi de. Tor hon gal hoi de gal nela yián. Tore hás gorí tore hoi de. Tui keéngori repatriation nai no goijjí, repatriation sai de, lorai no sai de hoi de. Keéngori dibi de. Ó lorai no sa, repatriation keéngori goribi de. Hítarare bácon di faribo de re, Sheikh Hasina eto bor hóram no gore. Yián manúic fale de fozot, fozot banaiyé de. Eçe fuain biyai fariba, eçe moille garai fariba. Baade ó duniyar torfóttu háiddo dibo, zindigi bór dibo. Ar zetará to NTSO sára tará nai, tuáñra ebbare kúb fan miça fatiya goró goi. Beci gom óiye. Añárattú dukó gorá no foribo, Yían bou biyá háiba de. Bou biyá háiba de. Eçé dhoilla hoitó, hotá hoitó mane asóle ar hoó no hoim ni ar. Ezzone duwá tinnár dóri biyá yó gorí faribá eçé. Eçé ezzone duwá tinnár dóri biyá gorí, zar zar hamane teta hádde. Añára decór mazé ekkán endilla hotá accíl, hoitó maincé. Hoóde zar zar hamane teta háiba, zamai laile hoóde añáro loiba. Itar nam ó hoitó age, ki nam? Yó eri fuzir giya bácon diya zaiyóre, zar zar hamane teta háibo, tóile zamai laile tuáñra aró loibo. Híin ó gorí faribá. Ki loi taita, repatriation ki loi goittá? Añára repatriation goijjón de hoóde, añára repatriation sai de, lorai no sai de. Óra refugee age ebbar no aiyón né? Age aicé, hoiyó de ita age no aiyós? Hoiyó de ita age no aiyós? Age aicíle manúic 100 sára dahái no fare de, Tumburuttu loiye manúic, Nafurattu loiye manúic, Monuruttu loiye manúic, ere de feiccá né manúic? 100 sára nai dita to wafes zaiya foicá de nai. Register refugee manúic húniri. Hítara ari ya dhakati goródde, ARSO goródde, hítara ari. Hítara goródde ri. Tuáñrar akole no keo. Hebbe fottí din hoóidde na, hotá honíkka no hoódde ri. Añí ezone hoóidde hotá gán ki hakikot ói naki no. Yián na saibe tui hoódde misá hotá. Hén hon mati ai. Hon na mati aibi, mati aisi na. Ki deháiba de tuáñra? Tuáñra zaibar sót, añáttu 100 sára nai en hoilé, añáttu añáti giyói de, furi giyói de, en hoilé háribo niki? Háitto, añáti giyói hoilé háribo, furi giyói hoilé háribo. Iín Mongdu Lawakáttu bekkín asé. Híte dibo né? Ói tor nam eçé asé uwa. En hoi dibo né híte? Híte no dibo de, híte dito de faitta. Híte no dibo de yián zane de no né, Muhibullah ye. Muhibullah, Muhibullah gór fise, kiyóttu 2000 loiye, kiyóttu 3000 loiye, gór hísabe loil de, kiyólla loil de. 100 sára banai dibolla loil de. Banai dibolla loil de. Hín aró sailam. Mondur bajo, bajo asíle Lawakar uzi la bajo, ita lagale beci forco asíl. Ita lagale beci forco asíl. Añí Saudi Arob aiyóre añáre zor somot bana foijjil de, añáttu giya 27,000. 27,000 tiya loil. Añára beça beçi duizon tuliya. 27,000 tiya dine dine zor somot bana bajottu. Te bajo lagale kúb bála foriso. Te bajo eçé añárar ekena kucí to Lawaka, 100 sára nai di tar Allah saiyé, bajo yó zuwab diyé de. Rasidong Busidong Mongdu. Bofor order, murang nelani dibálla. Hoçé repatriation goró duçain. Ei, refugee camp 223 komitir bútottu elan goijjé de. Hoçé repatriation goribi de? Bormattú hoói za foribo. Ói, zedún Bormawala hoó, híinore aile iman hoilé, toi fariba. En hoibo na? Aijjó foijjonto Bangali, Bangali, Bangali goródde. Hé? Híin ar Bormar no, Rohingya no, Bangali en hoódde na. Toi tuáñra 100 sára nai di kengel zaibi de? 100 sárar mazé ek zonottú asé. Añár baforottu, añára fañs báiye círa goijjé 100 sára. Héçe báiyore zere Bangali lekí diyé. Emmare bafor bái. Híyan zaiyóre ki añí, añáre itarar bái, añáre Bangali lekí diyé, hono hon itara fúnibo né? Hín no fúnibo. Hañsarir mamala ekkán hotá de foóila gujjalittú asá asá hagos ziyán zendila asé, héndila goribo de tara. Tó kena buzí sinti hotá hoijjó tuáñra, buzí sinti hotá goijjó ni? Tuáñra fattara di no goijjó. Ehóno no zolo, Alekin ar sáñt bekkúne hotá hoilé céc mac yián. Alekin zindabad, Alekin zindabad, Ruáingga zindabad, Ruáingga zindabad, hotá yián hoó. Te gale hoiyóre ere feçer bútottu tui ARSO goillé ar no óibo. Allar kosóm háiyore añí Alekin zindabad en hoó foribó, añí Ruáingga zindabad en hoó foribó. Nizore nize kosóm háiyore endilla gorí hoó foribó. Kiyólla añáráre héndilla gorí mari félaiye de. Dinor bá Ruáingga hoilé, raitor bá hoó de añí Rekain. Rekain Muslim. Ín ebbe hoóle bidaiya asé. Ba Arkan azad óiye deri hoi, Borma azad óiye lóti tole to hoódde endilla, de endilla goijjé de. Eçé ya hodún ya Zafar Hawalore mari félaiye, en goijjé, en goijjé. Híin bekkín sini añí. Kiyólla Zafar Hawalor uggúa guard Muzair Miya gare kalir. Íba añárar ailla uddá accíl besara, óra forikká táite táite ham horos gorí no fare. Añárar ekana lage, gare kalir, gare kalir. Zafar Hawalor maze de dóre Bangladec kemp, Kutub Alom hon kemp, Kutub Alom hon zagar maze. Tite uggúa maiyafuare, uggúa bura maiyafuare ma dhakkíl Zafar Hawale. Te héçe gúmor maze bóle mari félaiye de, gúmot mari félaiye de. Tin de hotá maincóttu fúinte de duk laibo. Hók hotá hoilé duk laibo.